tuha. Mungkin na kat ngon na aneuk ka tuha, umu sikureueng 28 thon. Nabiullah Ibrahim pih meuka tuha. Neukheun lé malaikat, "Ata'jabina min amrillah, hai putroe Sara, keuluwarga rahmat Allah keu gata, bèk ajaib teuh buet Allah." Ya. Keumudian, teungoh neupeugah meunan, nyoe kamoe meulakèe izin meujak u nanggroe Nabi Lut, meujak lungkop nanggroe nyan. Kheun Nabi Allah Ibrahim, "Na Lut, nyan hinan na Nabi Allah Lut, aneuk keumuen neuh. Kamoe jaga ureueng beriman hana masalah, nyang bermasalah ureueng hana iman." Nyan, watèe trok keunan di peurumoh Nabi Lut, watèe kalon tamu lagak that-that, jak peugah jih bak ureueng ka kub ramé lingka rumoh nyang klop nyan. Nabi Lut neukheun, "Bèk tapeujamé, bèk tapeumalèe lôn. Meukawen ngon aneuk meugadis lôn mantong. Hana peureulèe keu aneuk gata droeneuh. Kamoe kon nyan nyang peureulèe. Nyan jamé peubuka pintoe mangat keu jok keu kamoe." Seudeh gundah Nabiullah Lut. Meunyoe meunan, ka teungoh seudeh nyan neukheun lé malaikat, "Bèk gundah, kamoe neukirém lé Allah untuk jak bela droeneuh, jinoe siat teuk teungoh malam beurangkat, ka sulus nyang akhé, adakala ka lewat teungoh malam, bandum beurangkat." Ubé na ureueng beriman, karena nang keucuali peurumoh droeneuh. Nyang laén, ureueng hana iman, keunong bala. Nabiullah Lut peusiap laju, peuteubiet droeneuh, aneuk neuh, aneuk gadis, dan ureueng-ureueng beriman hana that ramé. Jeuet takalon na LGBT pun tak takheun. Oh, nyan atra nyan, nyan cucoe awak Nabi Lut nyan. Ka meulikak-likak nyan agam kawé agam, inong-inong nyan cucoe awak jih cit. Ha? Tapi, lé geutanyoe hati-hati meunyoe göt tabimbéng lé nyan, preh lagèe lungkop nanggroe geutanyoe, lagèe lungkop Nabi Lut. Jeuet lé droeneuh aneuk muda dan masyarakat, bèk neubiar masyarakat nyan, bèk keunong bala geutanyoe. Keunong bala geulungkop nanggroe Nabi Lut, eunteuk tajak jeuet laôt maté, kamoe na meujak u laôt maté nyan. Ié masin abeudôk. Nya, negara Yordan siblah, Yahudi nya Palestin siblah. Nya. Jadi, nyan geulungkop nanggroe nyan lé Nabi Lut, nanggroe nyan lé malaikat, lé Jibril, jeuet laôt maté. Jeuet lé geutanyoe na peureulèe bèk troh bala nyan geulungkop nanggroe, nyan bèk biar ureueng nyan. Hambat ramé-ramé. Berbeda nanggroe kafé, hana tateupeue huköm. Ngon nanggroe ureueng Islam, sabab geutanyoe tateupeue huköm, lijang that meuteumé bala. Jeuet lé geutanyoe masyarakat beuna keusadaran. Igob jikirém cara-cara beujeuet lagèe kai marit awai, dak jinoe mantong peubuet. Donya musyawarah, ureueng jijameun ikheun beujeuet jipeunasrani kres nyoe Aceh 50 thon. Hana berhasil. Tapi lé awaknyan hana tuwoe, watèe tanyoe ka tuwoe teuh. Meunyoe meunan, nanggroe-nanggroe Islam mudah tabebas nan nyan adat-adat nyan nyang that keunong bala. Jeuet takalon teuk, geukheun lé ureuëng nyang kheun, "Óh takalon dara jilée, duek di jurée manyumpang, duek di kama manyumpang. Óh takalon dara jinoe, duek di ramoe kawot agam." Nyan thon 90 keudeh. "Óh takalon dara jilée, duek di jurée lam kama manyumpang. Ladôm geujak keudeh u dayah, Ini Allah geujak mita." Ya, nyang ladôm jak u dayah. "Óh takalon dara jinoe, duek di ramoe kawot agam." Nyan thon 90 keudeh. Nyan jinoe ka laén dah model. "Óh takalon dara jinoe, duek bak kafe inong agam. Surak-surak ladôm laptop, ladôm HP, surak-surak teungoh malam." Nyan puku adék hai, hai aneuk muda, nyan jaroe Yahudi ka jipeujaroe bak gata. Nasrani ka cara beujeuet peu-Nasrani Aceh. Beujaga teuh. Nyan ladôm luweue ikoh. Ka di aneuk mada, aneuk muda panglima geureuôb. Boh ata droe cok ata gob. Koh luweue nyan ata Yahudi, ata Nasrani, gata nyan ayah, ayah Islam, geutanyoe Islam, bèk cok ayat ata Yahudi nyan. Bèk ngeuet, hai aneuk muda, hai aneuk dara, hai aneuk gadis. Meunyoe gata ngeuet, jeuet peugeuet lé gob. Takalon carông padahai ngeuet, kan carông ngeuet geukheun. Ôn mat HP silakan, bèk jak-jak duek lagèe buet Yahudi meusapat-sapat bak awai nyan inan bak kafe inong agam, nyan ata gob. Ata geutanyoe silakan, duek lam kama dan duek bak droe teuh, tuas, peue salah teuma. Kan han jeuet kalon laptop, kan han jeuet HP, tapi neuhan jeuet bergaul nyang meunan. Han jeuet ngeuet geutanyoe bak lahé carông padahai ngeuet. Meunyoe meunan, taulang lom. Sifeuet Nabi, sifeuet nyang keulhèe nyoe, neupeugah lé Nabi, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyoe waris para nabi. Dinyatakan oleh Allah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja nyang na biet-biet takot keu Allah nibak hamba Allah, ulama. Dalam program rasul-rasul dan nabi-nabi, nyan raca nyan neucok lé Rasulullah. Di antara laén, raja donya peuet. Raja donya peuet nyang mukmin, Nabi Allah Sulaiman ngon Zulkarnaini. Nyang kafé, Namrud ngon Bukhtanasar. Zulkarnaini neuraon donya, neuikuti seubab-seubab. Troh u saboh nanggroe, qalu ya Zalqarnaini inna Ya'juja wa Ma'juja mufsidu fil ard. Hai Zulkarnaini, nanggroe kamoe na saboh peunyakét Ya'juj wa Ma'juj, peue nyang geutanyoe peugöt, boh tanaman, sigala-gala jikhianat, han jeuet tamudeb. Ék na jalan neubenteng antara kamoe ngon Ya'juj wa Ma'juj? Ék na jalan? Kheun Zulkarnaini, "Insya Allah, meunyoe kana padum ongkos jih?" Neujaweueb lé Zulkarnaini, "Malée lôn ngon Allah lôn cok ongkos." Nyan. Meunyoe nan, sehingga meunyoe jeuet neubantu lôn, neuba beusoe, neuba teumaga, dan neupatéh lagée lôn atô that, insya Allah selesai. Leubeh 80 kilo geupeugét benteng lé Zulkarnaini, selesai. Meunyoe nan, nyoe keuh seubab nyan, bak rasul-rasul hana cok ongkos. Nabi-nabi, rasul-rasul neupeugah agama hana cok ongkos. Kemudian, takalon teuk dari Rasulullah hana cok ongkos, Khulafaur Rasyidin hana cok. Sehingga nyang na trok bak geutanyoe ulama Aceh nyoe hana cok, walaupun begitu dayah rayeuk hana cok sebagai upah pat pusaka dari Zulkarnaini nyang neucok lé Rasulullah. Karena al-ulama'u warasatul anbiya, ulama nyoe waris nabi, nabi hana cok ongkos, jeuet ulama Aceh hana cok ongkos nyang dayah salafi. Nyan. Jadi, sifat nabi tabligh. Watée neuba agama nabi, na lakée lheueh upah hana. Meunyoe meunan, nyoe keuh alhamdulillah, 15 boh abad nanggroe geutanyoe mantong na agama deungon beureukat waris nabi. Nyan, nanggroe laén, nabi laén, abéh nabi, abéh agama. Di tanyoe nyoe duek Quran, 15 boh abad, meusaboh huruf hana tamah, meusaboh huruf hana kureueng. Jeuet Quran nyoe mutawatir awai teutuléh masa Khalifah Saidina Abu Bakar. Meunyoe hadis, teulat meutuléh. Lam nyan sibuleuen Saidina Umar neuistikharah untuk tuléh hadis. Tapi, ia neuh takot han tatu'oh beda Quran ngon hadis. Baru tuléh hadis, ka 60-an watée lheueh wafeuet Saidina Muawiyah, ka le that hadis palsu, nyan baru tuléh hadis, jeuet dalam hadis nyoe na sahih. Hadis sahih, sahih li dzatih, sahih li ghairih, hasan li dzatih, hasan li ghairih, dan hadis dhaif. Jeuet hadis dhaif taberamal untuk fadail amal atau karena ihtiyat, asai bék tingkat hadis maudhu' dan matruk. Meunyoe meunan lé geutanyoe, udeb nyoe geupeutanggung jaweueb lé Allah. Nyan, mari lé geutanyoe keusadaran sama-sama di nanggroe geutanyoe agama dikeue. Insya Allah, seulamat geutanyoe dunia dan akhirat. Nyan. Sifat Nabi nyang keupeuet, wanat fatanah, pintar carông Nabi. 23 thon neuba agama, tangoe inoe, meunyoe tacok mantong lagée asli. Ya, insya Allah, lé geutanyoe adik-adik beuyakin beujeuet keu ulama. Tacok sifat Nabi, sifat Rasul, supaya seulamat agama nyoe. Lagée ureuëng awai ka geupeutrok keupada geutanyoe, di geutanyoe pih beutatinggai nyoe keu adik-adik, keu ureuëng nyang geuikot geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Ék noe mantong dilée. Insya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih kita ucapkan kepada Ustaz materi awal yang disampaikan oleh Abu awal pengajian pada malam ini. Sebagaimana yang sudah kita janjikan, kita akan bukakan sesi tanya jawab kepada guru yang ingin bertanya. kamoe persilakan boleh bertanya seputar materi yang disampaikan oleh Abu saat nyoe ban, jeuet cit dengan materi-materi fikih ibadah lainnya serta berkaitan dengan kehidupan sehari-hari. Baik, satu, dua, tiga. Saya cukupkan sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan pertama aku terkait masalah salah sidroe ulama sufi pernah berkata bahwa jika geutanyoe ingin masa ketika tua untuk Allah permudah segala masalah, maka beu geuyue doa ketika masa muda. Pertanyaannya aku, apakah manfaat doa tanyoe uroe nyoe secara, apakah pasti akan terasa manfaat singoh uroe dudoe aku ketika tua singoh, pertama. Yang kedua, masalah kalimat tahlil, la ilaha illallah, ketika keuneuk. Pertanyaannya, apakah dengan sebab takheun la ilaha illallah nyoe pasti tanyoe tamong syurga dan bangsa, ataupun setelah na syarat-syarat nyang keuneuk tapeugöt awai? Nyang keulhèe aku terkait masalah sah seumayang. Bèk lé that ilèe ya. Saboh-saboh tanyong nyang lom. Sayang lheueh hana lheueh sép meujaweueb tu. Puas ban tanyong hana sép meujaweueb. Padahai nyan tem saban saboh-saboh. Na paih tajaweueb. Makasih, Abu. Enggak. Jadi, nyang pertama, kiban bunoe, doa peue Allah Taala rukun iman nyang padum boh? Rukun iman padum boh? Lôn balek tanyong sigoe, rukun iman padum boh? Nam. Rukun iman nyang keulhèe wajib patéh kepada kitab Allah. Allah Taala menyatakan dalam kitab Droeneuh, "Ud'uni astajib lakum. Wa iza sa'alaka ibadi fa inni qarib." Peue Allah Taala na tanggong jaweueb teuntèe neumarit? Tanggong jaweueb. Bermanfaat meunyoe meunan doa geutanyoe bak Allah. Nyan. Jadi, karena nyan keuh lé geutanyoe beuleuleum doa bak Allah. Saboh watèe teupeugah ceurita biôh. Jeuet. Malaikat maut ureueng cok nyawöng. Ban geucok nyawöng mak jih, geukalon aneuk kiban malaikat maut hana model jih nyan. Seudeh that-that malaikat maut bak geucok nyan tinggai aneuk. Nyan, lam seudeh malaikat maut. Di ureueng inong nyoe geumeudoa, "Ya Allah, aneuk lôn lôn jok bak Droeneuh. Aneuk lôn beusaleh, beualém, beutaat." Gobnyan, nyang meudoa nyan ka geucok lé Allah hana sép. Han teuklik malaikat maut, tapi tugas gobnyan. Neutanyong lé Allah. Tiep saboh watèe geucok nyawöng lam seumbahyang, taat, além ureueng nyan. Nyan na taturi, hana, ya Allah. Nyan neupeugah. Nyang uroe jih dada gata seudeh kan nyang bak tacok nyawöng aneuk nyan, na? Na, na, ya Allah. Nyan keuh aneuk nyan. Nyan doa mak. Na geusia-sia lé Allah doa ureueng chik keu aneuk. Ya. Jadi, di geutanyoe kadang-kadang salah droe hana roh doa keu aneuk nyang göt. Padahai gobnyan hana trép geuteumeung sidroe, cit barô man ban lahé geumeudoa bak Allah, hana trép lé nyan ka. Teuma geutanyoe kadang-kadang kan hana roh tatem doa. Ya, meunyoe meunan, doa nyoe neuyue lé Allah. Jih ladôm kan, meunyoe na galak sagai sayang lé manusia, bèk le cap ngeng ngon manusia, bèk le meulakèe bak manusia, kan han jibi, hana ngon bi. Ya. Na sayang, na galak geusayang lé Allah, beu le meulakèe bak Allah. Teuma geutanyoe roh meusombong-sombong, lheueh seumayang hana meudoa lé, nyang keuh, padahai Allah Taala geuyue meulakèe. Kah. Nyang keudua, beurôh takheun la ilaha illallah di akhir kalam. Neupeugah lé Nabi, kiban uroe tamuda, meunan uroe tatuha. Kiban uroe tatuha, meunan uroe tamaté. Meunyoe meunan peugöt adat. Meunyoe geutanyoe adat peureulèe kheun la ilaha illallah bak akhir kalam, entée teukeujot peue takheun keu aneuk trueng dan sebagainya, nyoe ulang, "La ilaha illallah." Entée teukeujot peue takheun, seulalu watèe, oh ka, taulang, "La ilaha illallah." Dudoe ka jeuet keu adat, peue mantong, "La ilaha illallah." Sehingga trok watèe la ilaha illallah, akhir kalam meuteumeung kheun la ilaha illallah. Kiamat, la ilaha illallah. Ureueng hana göt adat, ka keuh kiban uroe tamuda, meunan uroe tatuha. Kiban uroe tatuha, meunan uroe tamaté. Kiban uroe tamaté, meunan uroe teubiet lam uruek singoh geuyue sangkakala peurtama keu terakhir. Nyan, geutanyoe biasa teumeunak. Entée muda. Entée keuneuk abéh tumu, geuseula teumeunak. Trok malée mawöt, teunak malée mawöt. Hah? Geuyue sangkala keu terakhir lé Israfil, "Qalu ya wailana man ba'asana min marqadina." Hai ceulaka kamoe, siat barô meu-éh, soe peubeudôh kamoe? Nyan ureueng galak teumeunak, galak nyan tika ureueng kafé. Geujaweueb, "Qalu haza ma wa'adar Rahman." Nyoe keuh uroe kiamat nyang geujanji lé Allah, nyoe ka troh na peue hana? Meunyoe meunan, tajak preh peusawat, hana sé nyang hinan deungon ipo peucit. Tajak bak terminal. Atau tapeugöt adat, insya Allah, mudah-mudahan. Terima kasih. Baik, terima kasih kepada Abu dan penanya. Berikutnya pertanyaan kedua dari Umi Yusuf. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, telah diberi kesempatan untuk bertanya. Dan langsung aja aku, yang saya tanyakan mungkin di luar tema malam ini. Saya berpikir, selalu saya baca di waktu salat itu, kita semuanya baca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi ketika sujud, ketika ruku menjelang iktidal itu kenapa bacaannya Sami Allahu liman hamidah? Itu aja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Masa Rasulullah di antara laén, bèk salah, Perang Tabuk, thôn nyan krisis. Watèe krisis nyoe, trok watèe prang, kheun di antara sahabat, "Neupaih bèk taprang lé, ya Rasulullah, krisis thôn nyoe." Nyan keuh hana jadeh prang, aneuk miet jeuet jih, jeuet jih. Tapi jadeh prang kiban cara. Maka, watèe neupeugah meunan lé Rasulullah, teuleumah peundapat sahabat-sahabat, meunyoe meunan tameutuntun, ya Rasulullah, nyang na meurot na, oke, teubietlah nyang ladôm na 10 manyam mah, geutarék simanyam. Ladôm urot nyan, urot nyan. Di antara laén ladôm peuteubiet seupeuet-peuet harta. Lagée ureuëng nyang kaya, Saidina Utsman, Abdurrahman bin Auf, nyan peuteubiet ureuëng kaya, teubiet seupeuet-peuet harta. Ya, dan meuseu tanyoe na harta 4 miliar, 1 miliar saja. Ya. Jadi, Saidina Umar buat teupeh Saidina Umar bak lôn siteungoh harta. Teupeh Saidina Abu Bakar, ulôn ubena harta untuk biaya prang. Nyang meunan kheun Saidina Abu Bakar jak u rumoh, trok bak ija neupakék, neujok keu biaya prang. Neutanyong lé Rasulullah, "Peue na tinggai lom?" Kata, "Allah dan Rasul," kheun Saidina Abu Bakar. "Allah dan Rasul nyang tinggai." Nyang meunan kheun Rasulullah, nyoe kheueh ban keuleubehan sahabat, bina manusia tatimang iman siteungoh Saidina Abu Bakar. Roh Saidina Umar. Hana roh Saidina Abu Bakar, ubena iman manusia siteungoh Saidina Umar. Nyan urot peuteubiet biaya prang. Kemudian, ka abéh neusumbang di Saidina Abu Bakar, troh teuk watée ka azan di masjid, baru teuingat Saidina Abu Bakar kon teulah geujok. Pakri uroe nyoe ka tinggai jamaah ngon Rasulullah di masjid. Kan ka teulah neujok, abéh na neujok, cuba ijak pinggang hana lé. Ngertilah bék salah Fatimah, neujak surunglah ija keu Saidina Abu Bakar, sehingga Saidina Abu Bakar neujak u masjid bagah-bagah, lam di babah neuh, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah," meuteumeung jamaah mantong ngon Rasulullah. Alhamdulillah, mantong meuteumeung jamaah ngon Rasulullah. Kemudian Rasulullah ka neurukuk. Neuk beudôh hanjeuet lé neutueng Sayyid Jibril, bék beudôh ilée siat. Troh Saidina Abu Bakar lheueh Allahu Akbar, neurukuk, ka na tumakninah bacut. Beudôh Rasulullah, "Sami'allahu liman hamidah." Ka neudeungoe lé Allah pujoe hamba neuh. So, Saidina Abu Bakar neupujoe Allah, ka deungoe lé Allah. Jeuet, watée takheun, "Sami'allahu liman hamidah," ka neudeungoe lé Allah pujoe so hamba neuh, Saidina Abu Bakar neupujoe Allah, ka neudeungoe. Nyan ban kegiatan keyakinan sahabat, supaya taingat watée takheun, "Sami'allahu liman hamidah," pat asal nyang disian. Terima kasih. Nah, terima kasih untuk penanya yang kedua, terima kasih kepada Abu. Berikutnya penanya yang ketiga, yang saya ada di sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu, kamoe dari Ahli Dabul, bantuan artinya, watée Rasulullah wafat, nyang geupeugah keu Rasulullah, roh begitu saja atau ada dan menambah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Teuntée hana payah nyan, ka geuseumanoe, ka geuplè ié, ka selesai masalah. Nyan, hana peureulée tateupeue ho rhot. Hai cit ka rhot. Cuma kadang-kadang, neung le lom, Nabi neutoh iék beukas jitan. Nyang kiban meunurot droeneuh, Nabi neutoh, neuqadha hajat atau neutoh iék, hana beukas pun hana iék. Ha? Kiban cin-cin jaweueb. Dik. Hana beukas. Hana kan, apa hana iék, hana beukas lah. Ha? Jadi, ho cit nyan hana iék, hana beukas. Bukan. Jawaban jih, tajak jibak WC geutanyoe, putôh bulèe idông teuh. Nabi hana beukas iék, jeuet ramé di jieb iék Nabi. Na jieb iék Nabi. Waktu kan hana beukas iék. Maka ni geutanyoe watèe trok bak WC nyan cit ka putôh lé idông teuh, na beukas iék. Nah, iék Nabi hana beukas, hana beukas iék, jeuet na ureueng jieb. Kon hana iék. Terima kasih. Baik, untuk berikutnya, Abu, mohon izin, ada pertanyaan melalui WA. Dan pertanyaan dari Umi Fitriani. Assalamualaikum Abu yang mulia, izin Abu ulôn tuan bertanya. Yang pertama, tiap-tiap sesuatu yang tertalkin jeuet tapeusewa. Pertanyaan dia, emas jeuet tanyoe peusewa? Berikut pertanyaan yang kedua, Abu. Setiap geutanyoe keluar dari Mekah, kadang musafah pasar, wajib tawaf wadha. Kemudian, geutanyoe dari Mekah ka ziarah ke Taif. Sedang nanti geutanyoe kembali lagi ke Mekah. Apakah mantong wajib tawaf wadha? Mohon penjelasan. Terima kasih. Méuh jeuet tapeusewa. Terima kasih. Geutanyoe taék linto. Tajak sewa méuh gob untuk na puasa. Untuk tapeureuh na méuh kan. Kan bèk pakai, meunyo pakai ka lheueh jih hareuem. Nah, atau geutanyoe na tapeugöt, kaba-kaba takheun tasewa méuh gob untuk tapeudeuh nyan inan. Na masalah hana. Hai sewa enteuk kata nan sewa. Lagèe mata geutanyoe jeuet tapeusewa. Teuntèe enteuk ka lheueh tasewa dumna geukeubah nyan inan. Keuhiasan uroe nyan sikha uroe, padum sewa méuh sikha uroe. 50 ribèe, mereka keu bayar 50 ribèe. Ya. Yang kedua, terima kasih. Nyan ureueng keureuja di bendara le ureueng Makkah. Antara Makkah ngon bendara King Abdul Aziz trok 107 kilo. Jadi ka kheueh di ureueng nyan watèe geuneuk jak tawaf wada dilèe, watèe geuwoe tawaf kudum. Buka. Meunyoe teulat, ék geuitong gobnyan keu karyawan. Tiep-tiep uroe geukeureuja di bendara. Kiban, watèe geujak tawaf wada. Watèe geuwoe tawaf kudum. Ka. Ureueng taksi, siuroe dua goe u Makkah, dua goe u Madinah. Disewa, jitem preh ilèe. Dua ureueng sewa nyoe jitem preh. Kheun supir, "Ilôn kujak tawaf wada ilèe." Ha? Asing, asing, nyan Ha, meunyoe jinoe dua goe, sigoe Makkah, sigoe Madinah, pulang balik, pulang balik. Hai, meunyoe taksi kan siuroe dua goe keu keunoe siat lhèe jeuem jak ka teumbôh 100 ngon geutapui, ya. Kiban. Ha? Hase, hai preh. Meunan cit, supir taksi jak u Taif. Trok padum goe pulang balik, pulang balik. Watèe trok keunoe jak tawaf lé wada. Watèe teubiet tawaf kudum. Watèe trok keunoe jak tawaf kudum. Watèe teubiet tawaf wada. Kiban. Ha, nah. Tapi meunyoe meunan, nyang keu nyan duek ya ilôn lôn peugah. Tapi meunyoe geutanyoe nyang ka tateubiet, hana tateumong lé lagèe geutanyoe woe keunoe gampông, nyan ka pasti. Tapi meunyoe ureueng seuteumpat nyang meunan, di lôn han lôn jeuet kheun, nyang wajéb ateueh ureueng nyan. Cit nyan hinan geujak-jak woe. Thom cit teuseurah, meunyoe na ureueng laén jeuet kheun, alhamdulillah, silakan. Ya. Jadi inoe supir taksi geujak liweuet na u Taif. Watèe wajéb, watèe keuneuk jak, jak tawaf wada ilèe, watèe geuwoe, jak tawaf kudum. Terima kasih. Alhamdulillah, alamin. Mungkin terima kasih kita ucapkan kepada semua para penanya, baik yang langsung maupun secara WA. Insya Allah kita akan terus pantau kajian Syekh Rahman, kajian umum dan pengajian lainnya yang diinformasikan melalui platform media sosial Baiturrahman. Sebagai penghujung dan penutup dari pengajian kita pada malam ini, kita yang lagi saya Abu itu kita pada Abu, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد.